вай лахнехьа баьннаш волчу агӀор ма шайта делкъахь ю вай, вай даккхий де мегар долуш къемаш бу вай. Муьлххачу меттехь халкъ хьох тешаш хилар, цул доккха деза совгӀат дац. Вайх тешаш вай адам ду, вай дӀааьлларг ду. Суна даиман со зен волуш дуьйна дӀа, со воккхавеш тхайн дас хьох тешар ду. Цундела ду, начиная с горных районов, Ножай-Юртовский, Веденский, Шатойский и Тумукалинский хӀу а ду районашкахь ду, изучить дина ситуацию по линии здравоохранения, образования, спорта, вайна кхидӀа царна хӀун дала ду, по развитию туризма ду. Швейцари хаза ю олу, вукхахь хаза ю олу. А чу лелла болу нах а хӀокху хьабалийчи, шайна хӀоккхул хазалла гина яц ду. ХӀора глава района, хӀора министр, дика менеджмент йоьйуш, менеджер хила везаш. Мы начнём с Ножай-Юртовского района, да. В течение 10 дней, да. ХӀорамма шен-шен справка ответственный глава администрации Усмаев, да, и первый вице-премьер Закриев, да. Нохчийчохь хьал горной территории части республики, да, дика хила езаш дац.